Ta či hrăm mơ̆ng păng ta với chủ đề bí quyết để được tăng trưởng trong Chúa. Tui hăng kâo bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ pô pơtô, Ơi Adai pơtô, lĕ ƀing ayŏng ta. Bơni Ơi Adai, kâo mă kơ Ơi Adai ñu hmâo tơlơi hơdip, brơi kơ rĭm čô ƀing ta lĕ, tơlơi rơnŭk rơnua, lĕ tơlơi hơdip kơ ƀing ayŏng ta, ƀing ta, tơlơi hơdip ƀing ta mơ̆ng rĭm hrơi rĭm mông. Anai sĭt biă mă kâo dŏ rĕ tơlơi dŏ anai rĕ kâo anai. Đầu tiên tơlơi dŏ kâo wai lăng ñu mă, hŏk ăt ƀĕ mơ̆ng Yang Yêsu Krist. Lu yơh ta bơni rĕ, tơlơi hŏk ăt ƀĕ mơ̆ng Yang Yêsu Krist. Tơlơi dŏ anŭn ñu rĕ anŭn. Wơ̆t tơlơi ƀĕ, wơ̆t tơlơi tơnap. Cuối cùng ñu rĕ kơ rĕ. Wơ̆t hŏk ăt ƀĕ mơ̆ng Yang Yêsu. Mơ̆ng kah, kâo dŏ tĕk dŏ, ƀĕ Yang Yêsu. Ƀu ƀuh ñu. Anai, ƀu ƀuh ñu. Anŭn, dŏ anai, kâo dŏ ƀing yang anai, ñu anai, ƀing yang anai, nao ƀơ̆ng ăt, ƀơ̆ng ăt, ƀơ̆ng ăt. Lĕ kâo wăt sang ăt wăt ñu. Kiăng ƀing kâo ơi anai jing. Ñu ngă ñu kĕ, ăt ñu pha. Ñu sơmai, ñu kiăng ƀing kâo čô. Nao ƀơ̆ng kơ kâo, ƀơ̆ng kơ ƀơ̆ng ăt. Kâo lĕ mơ̆n kơ nao kơ ăt lĕ ƀing tăng hiam. Ô, kâo pui sa kâo pui. Kâo lĕ ƀu ơi, kâo ƀu kơ mơ̆n nao kơ tông. Truh kơ tông kâo săk lai. Kâo ƀu ƀơ̆ng ăt. Anai rĕ tơlơi dŏ anai kâo anai, hŏk ăt ƀĕ Yang Yêsu, wơ̆t tơlơi gleh, tơlơi tơnap tap. Hŏk mơ̆n anai tơlơi gleh, samơ̆ ta hŏk ăt anai. Haleluya, ta bơni rĕ. Anai rĕ anai. Tơlơi truh kơ ƀing ta, tơlơi lông lăng hay là bất cứ điều gì xảy ra kơ ƀing ta, ta đe lĕ, Ơi Adai thâo sức ƀing ta chịu đựng. Ơi Adai ăt jing tơlơi pơklaih, giải cứu thoát ƀing ta. Anai rĕ anai čô ƀing ta guah anai kâo có cơ hội. Hmâo anai ƀing dŏ ƀơi anăp ƀing pôl ƀơi ruai, hmâo ƀing pôl yua lĕ, ƀing ta, sắp xếp kâo, kâo lĕ hmâo tơlơi mơ̆ng găl lĕ dŏ ƀơi anăp Ơi Adai, lĕ ƀơi anăp ƀing ta, lĕ cơ hội yua kơ hiăp Ơi Adai kiăng kơ tăng hŏng ƀing ta. Kâo lĕ kâo rất vinh dự biă mă. Anai rĕ čô ta hăng tơlơi pŭk kơ Yang ta či đŏk mơ̆ng hră Ơi Adai kiăng kơ kâo ƀing ta đŏk mơ̆ng hră Yôhan. Hră rất là thông thường ƀing ta đŏk kơ Yang. Anai ƀing ta đŏk Ơi Adai, mơ̆ng ƀing ta đŏk Ơi Adai, ta đŏk anai có khi 100 wơ̆t hay là 700 wơ̆t lĕ. Kâo ƀing ta đŏk mơ̆ng hră Yôhan. Tơdah ƀing ta ƀuh laih hră Yôhan, ƀing ta pŏk mơ̆ng črăn 15. Tơdah ta ƀuh laih hră Yôhan, ƀing ta pŏk mơ̆ng črăn 15 dơ̆ng. Ta ƀuh kơ črăn 15 wơ̆t. Ƀuh kơ yơh. Kâo ƀing ta či ƀuh dơ̆ng mơ̆ng bĭt ta či đŏk tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Kơ rĭm čô ƀing ta kiăng kơ truh mơ̆ng pran jua ƀing ta. Kâo ƀing ta ƀuh dơ̆ng mơ̆ng bĭt, ta đŏk mơ̆ng bĭt. Ta či đŏk mơ̆ng lăn 1, lăn truh pơ lăn 8 đôč, yua anŭn đôč. Ta đŏk hŏ. Mi ta, ƀing ta khởi sự ta đŏk anai. Sa, dua. Kâo jing hrĕ boh kơo sĭt, Ama kâo jing pô ba. Rĭm čar amăng kâo ƀu ƀuh, Ama kâo čang ih ñu, laih anŭn rĭm čar ƀuh, Ama ih ngă brơi ƀuh lu hloh kơ. Ƀing gih jing kiăng laih yua kơ tơlơi pơhiăp kâo hmâo pơtô kơ ƀing gih. Brơi gih dŏ laih hĭ amăng kâo bĕ, kâo či dŏ laih hĭ amăng ƀing gih. Kar hăng ană boh kâo ƀu thâo ƀuh amăng ñu ôh, tơdah ñu laih hĭ amăng ñu, ƀing gih ƀu dưi ƀuh, tơdah gih ƀu dŏ laih amăng kâo. Kâo jing hrĕ boh kâo, laih anŭn ƀing gih jing ană ñu. Hlơi pô dŏ laih amăng kâo, laih anŭn kâo dŏ laih amăng ñu, ñu či ƀuh lu, yua kơ tơdah nao mơ̆ng kâo, gih ƀu dưi ngă hơget ôh. Hlơi pô ƀu dŏ amăng kâo, arăng či djŏm lui ñu ƀơi rơngiao, kar hăng ană boh kâo, arăng lui mă djŏm amăng apui. Tơdah gih dŏ amăng kâo, laih anŭn gih tơlơi kâo pơhiăp dŏ amăng gih, kâo bĕ hơget tơlơi gih kiăng, gih či hmâo ñu yơh. Ama kâo či hmâo tơlơi hơdip hiam, yua kơ gih ƀuh lu, laih anŭn gih či jing ƀing đaŏ kâo. Amen. Bơni Ơi Adai kơ ƀing ta tŭ ƀiă.